Volim svoj život. Toliko te volim, Gari. Pamtim dan kad smo se upoznali. Ja sam... Spreman! Zdravo, Božiću, kako se zoveš? Gari, ha? Hoćeš da budemo drugari? I ja. Gari, stigao sam. Gari, drugari. Gari, Gari, da li ste vidjeli Garija? Ne. Garija su oteli. Gari! Sljedeće godine potraga počinje. Pravi drugari nikada ne idu u opasne akcije sami. Sa sasvim novim facama. Zdravo, zovite me Žbun. Dobro ime. Ja sam Žbun i izazivam zbun. Nadam se da niste žbunjeni. Ja sam Patrik, moje ime znači toster na keltskom. Siguran sam da ne znači. Najneverovatnijim mestima. Izgubljeni grad Atlantic City. Jo, samo da ne izgubimo fokus. Vidi, budi bez brige, nećemo izgubiti. Šećerna buna! Sladoled! Čurasi! I junakom. Uloži, Patriče! Uloži! Na koga se možete kladiti. Stavi sve na L. Patriče, to nije L, to je 7. 7 počinje sa L. Baš čudno. Sunđer Bob Kockalone film. Sunđer u bekstvu. Ovo će biti kao film o drugarima. Volim kada me ne peglaš, Patriče. Hvala. I ja također volim kad bacim peglu.